Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin sizlerge INFIbanktiń krediti, avtokrediti tuwralı maǵlıwmat beriwge háreket qılamız. Bul jerdiń adresine keletin bolsaq, bul jerde hár hápteniń birinshi kúninen baslap qala kúnge shekem kelip mashina alsańız boladı. Bul jerdiń birinshi náwbette adresin túsindirip ótemen. Mınaw Qırıq qız restoranı, toyxana, aldında INFIbank bar. Jıllıq procenti hám de baslanǵısh tólemine qansha ketedi, solar tuwralı túsindirip ótemen. Házir bul jerde minekey mashinalar bar, kórsetemen. Sentra bar hám de Cobalt, Labo mashinalarımız bar, Tracker, qullası bul jerde júrilgen mashinalar hám tawıladı, paket taza mashinalar hám tawıladı, Monzalar bar. Quday qálese, taǵı da Monzalarımız kiyatırıptı deydi. Keyin Honda, Raider mashinalarımız bar, hámmesin avtokreditke berip atırıptı. Bul jerde, mısal ushın, заводской metanı menen kelip turǵan Jentralar hám bar. Qáleseńiz, aq reńindegi Cobaltlarımız bar, avtomatı, mexanikası, hár túrli reńin hám tawsańız boladı. Házir ishke barıp turıp sizlerge tolıǵıraq maǵlıwmat beriwge háreket etemen. Máselen, siz birinshi kún kelesiz be, ekinshi kún kelesiz be, jańa aytıp ótkenimdey, usı jerdiń ofisine kelseńiz, qálegen mashinanı alıp, qálegen mashinanı avtokreditke shıǵartsańız boladı. Tek kórip turǵanıńızday, Damas sorap júrgenlerge Damas, Tracker sorap atqanlarǵa Trackerlerimiz bar. Minekey, Monzanıń qara cvetinen, Quday qálese, aq cvetinen, metallik cvetlerinen hám kiyatırıptı. Minekey, Labolarımız turıptı. Ne aytıp atqan Honda Raider. Bulardan avtokreditke shıǵarsaq boladı. Onixler bar. Onixtiń hám basqa da reńlerinen bar. Hár túrli poziciyalarınan tawıladı. Ne, doslar, ofisti túsindiretin bolsam, kórip turǵanıńız Qırıq qız restoranınıń astı tárepinde avtosalonlarımız bar. Házir ishke kirip, ofisti kórsetemen. Bul mánzili, minekey, INFIbankke qarama-qarsı Qırıq qız restoranınıń astı tárepi. Mına jerden kirip baramız, minekey. Doslar, ishke kirsek, mına avtokredit Nukus dep jazıp qoyǵan kabinetke kiremiz. Ishke kirip, házir birgelikte bir mashinanıń summası qanshaǵa shıǵatının kórip ótemiz. Bul INFIbanktiń avtokrediti. Kettik onda. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Qalaysız, harmań? INFIbanktiń kredit tuwralı bir maǵlıwmat alıwǵa kelip edik te. Múmkin bolsa, tolıǵıraq túsindirip berseńiz. Boldı, aytıń. Doslar, INFIbank jaqında ashıldı. Quday qálese, krediti jabıq turıp edi. Házir tolıǵıraq maǵlıwmat berip ótedi. Men Shıraz Bayızbek. Endi jıllıq procenti qanday, baslanǵısh tólemi qanday? Máselen, bir mashinǵa, mısal retinde bir mashinnıń kreditin shıǵarıp kórsetseńiz. Mısal retinde 140 millionlıq mashın bolsa, baslanǵısh tólem bizlerde 25%, jıllıq payız 27,99. Jıllıq 27,99, ya? Mısal retinde 140 millionlıq mashın bolatın bolsa, baslanǵısh sizden общий 49 million 549 mıń расход ketedi. Общий расходıńız, bunıń ishinde ne bar? Bunıń ishinde notariusıńız bar, ocenkasıńız bar и sugorta tólemińiz bar. Notariuske 2 million 800 ketedi. Onıń ishinde ne bar? Notariustıń ishinde mashın aldı-sattı bar. GAIdıń rasxodları bar. Mashın nomer, texpasport. Ocenka 200 mıń som bahalaw. И sugortańız bar, 5 jıllıq sugorta. Bul 4 million 731 mıń som pul boladı. Sizden общий jámi 49 million 549 ketedi, baslanǵısh summa. Sonda grafikti shıǵarıp bere alasız ba? Doslar, usı grafikti videonıń bir shetine qoyıp qoyaman. Túsinbegen nelerińiz bolsa, usı jerden kórseńiz boladı. Máselen, baslanǵıshına qansha ketip atırıptı, qaysı zatqa neshe million ketip atırıptı, solardı ózińiz kórip, tolıq ne qılsańız boladı. Oǵan qanday dokumentler kerek boladı? Oǵan hesh qanday dokument kerek emes, tek ǵana bir pasport bolsa boldı. Doxod, doxod, kepil, hesh zat shárt emes. Grafigimiz. Doslar, házir jańa aytıp ótken nesin, grafikti, Quday qálese, video dawamında qoyıp baraman. Túsinbeseńiz, usı jerden kórseńiz hám boladı. Bul 140 millionlıq mashindı mısal retinde kórsetip óttik. Bul jerde jazıp qoyıptı hámmesine. Notariuske, ocenkige, sugortaǵa qansha ketedi hám de baslanǵısh tólemi, jıllıq procenti, hámmesi jazılǵan. Máselen, kreditti 5 jılǵa aldıq. Waqtınan burın tólep bolsa, qanday neler bar? Waqtınan burın tólep bolsa, jeńillikler, siz, mısalǵa, 5 jılǵa aldıńız, 3 jılda ya 4 jılda qutılıp atırsız. 3 jılda qutılsańız, qalǵan 2 jıldıń jıllıq payızı qosılmaydı, esaplanbaydı. Основнойdan qaytarıp taslasańız boladı. Endi neshinshi jıldıń mashinaları Bizde 2021-jıldan baslap kredit shıǵadı. 2021-den baslap, ya? Ekilemshi bazarda. Doslar, jańa aytıp ótken grafikte 140 millionlıq mashindı mısal retinde keltirip óttik. Házir sizlerge ekranıńızǵa qoyıp qoyaman. Túsinbeseńiz, usı jerden kórseńiz boladı. Qaysı zatqa, qay jerge qansha ketip atırıptı, solardıń bárin kórip bara beresizler. Bul 5 jılǵa berilip atqan avtokredit. Boladı, Aziz, jumıslarda tabıs bolsın, sharshama. Doslar, kele beresizler, Quda qálese usı jerge kelseńiz, kreditińiz bir kúnde tayın boladı. Bul Infinbank basqa banklerge salıstırǵanda eń arzan, jıllıq procenti eń arzan bank bolıp esaplanadı.